Papi, sige pa. Lumsa ko tali mo mga harap yan na. Papi, lipaya ako. Pagkalulong ko din ay mahusay. Lilipayon ko ikaw yan. Sige pa, papi. Sige nga butong tayo ng tanan nga oras. Para aton nga duha. Papi. Ang kunag-kunag ko yan na. Papi. Mga hayop ka mo! Papi! Animal ka! Papi! Lani, ayaw! Aray! Kuhan, pasaylo ako! Ka ba? Lani, pasaylo ako! Lani, diri ko yung mahal! Diri ko yung mahal! Masayo? Sayop, Tim Lani! Sayop! Pagkaon pang biskwit para nila magsinayop, nagsayop lang yap. Diri ko yung mahal! Diri ko yung mahal! Diri ko yung mahal! Mga hayop ka mo! Mga traidor! Malingo ka, Bobby! Malingo ka! Pagkikarawas na niya, Boboy. Papi. Kailangan lang ako, buutan, tapos hard. Alam na. Titas niya. Pagkikarawas din niya ba? Bayot. Ay, pagbutan niya na yun. Full hard. Pagkikarawas din ni Bobby. Gawas din ita akong panimlay, Bobby. Di rin ako imo. Mahugaw ka! Gawas! Gawas na din eh. Lani, pasaylo ako. Diri na ako mag-uutro. Mahal ko ikaw. Pasaylo ako. Diri ko mahal tong babae. Di, ayun ako pagpaturat imo mga buha, Bobby. Pakadamo ka na magsayo pa akon. Di rin ako matuod pa imo. Buhaon ka! Hudas ka! Ano pa mating binuhulat, Bobby? Di rin ako imo. Ha? Layas na! Malagat ako. Lagat! Pero di rin nangangaragsit mo nga waray na kita, Lani. Kung mahon ko ikaw, utang na buot. Maluhay ka. Kalimti nila natin nga tanan, Bobby. Tungkol kay Bisan San o. Di rin ako na ko imo. Hudas ka! Kimahal ko ikaw, labaw po takong kalugaringon. Kintagan ko ikaw nataningan. Ngatanan nga mga gusto mo. Gimpanaptunan. Ginhawa sa kakurian. Pero asya pa rin imo ibabalo sa akon. Tapos may gana ka pa yan nga buwisit ka. Dali! Gawas din ka ni Balka! Gawas! Lani! Di rin magkatapos. Babalik ako, Lani! Lani! Ay na kami pagsabaw ka pa! Dali na! Diri ka na ba mapapugong, Hana? Mahal ko ikaw, Wilbert. Pero mas mahal ko ito na akong pamilya. Unta makaintindi ka akon. Pero mabalik pa ako. Kinahanglan ko lang magtrabaho para kandananin yung tatay. Hi ako lang tunirakin lalauman na pagkayana. Wilbert, mahal ko ikaw. Bisan kun ato na ako hirayo.
Adi ka permi ha akon kasing-kasing yan huna-huna. Ana. Tabtab sana ba nga atong pagkabulag yan, ha? Kuhulaton ko ikaw. Adala ko pagkuhulat tayo mo. Ayaw ka, Baraka. Magkikita pa kita. Pirmi ako matawag kay mo. Ngan buhatag yapon. Buhatag yapon ito para akon, Wilfred. O, Ana. Sobra ka kong kamahal. Maarap ka nga ikaw lang ito na akong kinabuhi, Ana. Wilfred. Ana. Panumduman na. Adil ako. Pero ako mag-uulat at imog balik. Uulaton ko ikaw, Ana. Anak, Nay. pag-irot dito ha. Marcelino! Marcelino, malakat na ito natin, anak. Nay, paghirot ka mo din ni tatay. Ini nga akong paglakat, Nay. Dako ini nga oportunidad para akon. Talag sa layton usang-sangkay nga mahatagin trabaho para akon. Ganda ko iton iya pagtapod ha akon, Nay. Malalak. Malakat ka na. Paghirot, anak. Anak, kung hinuman ito nga imusang kay, signa nga nagpapasalamat ako iya. Ha? Damo iton iya mga negosyo, Nay. Tay, usa ko nga iya gintapuran. Han iya usa nga negosyo. Kay hino ba ito, anak, nga buutan mo nga sangkay? Marayo ka man, George. Awarayo kay... Oo, di ba nag-in ka na? Adi man. Adi man. Buo. Damo iton iya mga negosyo, Nay. Usa ko nga iya han iya usa nga negosyo. Kay hino ba ito? Usa nga negosyo. Kay hino ba ito, anak? Nga buutan mo nga sangkay. Ma'am Lani? Ma'am? Ano? Pimla. Bata pa ada, Joyce. Diri, Dere kay kanina, na ako. bata ka pa. Di ba kami nagkuhan kanina, muro matsuray. Ma'am Lani? Ma'am Lani? Ma'am? Alin may tuyo? Agi tuyo ba? Ma'am Lani? Ma'am? Adi na niyo ginuhulat nga bisita, ma'am. Ma'am? Sige, yaman nga umuna na lang. Malanat na lang ako. Gusto ko po mag-istoryan lain na tao. Sige naman na, mayain ako. Ma'am, naluluya ko imo. Kakulap ka pa waray kumaon. Gawas na lang, ma'am, ha? Nakaandam na lamesa ito ni mo pagkaon. Ngan, ma'am, kalimtin na to nga pagkababi. Dirman nga ni hiya tuhay nga lalaki. Traidor hiya, ma'am. Alaga daw. Kada mo pa itong lalaki. Ayaw pagkaragi to ni mo mga luhat to nga babi, ma'am. Sige naman na, bayain na ako. Utang nga buot. Sige na.
Nakakatuyaw lehra ako nga tanan best friend. Di rin ako. Tama na ako ng pipira nga panahon nga ginhatag ko kan Bobby. Oo, yun mahal ko iya. Pero tama na adto. Nga nasaksi ko ang iya gimbuhat nga diha akon. Ay, ano to gugma. Tagan mo manin igong panahon. Pagmahal. Pero babaluson ka pa hindi ri asya. Pero best, huna-una nagtitikalagas kita. Ang kinahanglan guda aton, magkaadahin kalugaringon pamilya. Kaya ano, ikaw, may da na ba ginhigugma? May da. Nagsisigugmay kami pareho. Natapod kami kada tagsa. Friend, may da ba sumigi akon kung magbayad la akong lalaki? Ngayon gusto ko magkaanak. Sugalayton. Friend, waray madiri nga lalaki nga imo kakaruyagon. May kwarta ka, mahusay, and may danegosyo. Ay, anay daw, masigi ka lang anakan ka? Sugad? Oo. Magbabayad ako kung may da. Hana, kung umara kong paborai mo, imo ba ako bubulikan? Kaya nang kadiri Ngano sa pa, dako ito na akong utang nga buta imo. Bisan bubuhaton ko. Para haimo lani. Ani daw, sakto na kita iton. Panahon na iton magbubuot para akon. O tanan na, pangaon ani kita. Charlie! Nakaandam na ba iton pagkaon? Magutom naman. Charlie! Pinagpahirayo ka Magutom naman! Magutom naman! Kanina pa, ma'am. Bura na ka mo. Tanan na, ma'am. Ma'am ka dyan. Oo na. Untisada ko, Hana. Buligi ako utang nga buot, ha. Ikaw lang ito na akong pag-asa pagkayana. Makakalaom ka. Bubuhato ko ito. Ada, dada. Nakuan. Kalaom ka. Ito na akong pag-asa pagkayana. Makakalaom ka. Bubuhaton ko iton. Pero, hain man ako mabiling. Bot ko ipasabot. Diri ba ako magkurihin pagbiling? Sagot ko itong gastos. Buligila ako. Bisan la tubtub nga anakan ako. Inutron ko. Ayaw itong maraksot, ha. Gwapo ta akong gusto. Gusto ko magkaanak ako. Para undangan na ako ni Bobby. Makulit na tumatawo. Nakita nga niya ako iya. Ay, nasukob buta akong dugo iya. Bangin na suwali ito nga paagi. Undangan na ako niya. Kay makita yang may dako na anak. Ngan, matahapi yang may dako na asawa. Dako ito na akong utang nga buta imulan. Bubuhaton ko ito im gusto. Alagdon naton itong panahon.
Ana, wari ka ba yung mga nauna-unaan? Wilbert, nasugulat nga paagi, makakabulik kayo mo ah. Anay, kay, mabaho man ini nga. Yan. Okay man ikaw. Ana, wari ka ba yung mga nauna-unaan? Ana, wari ka ba yung mga... Wilbert, hasugad na ito nga paagi ako makakabulig. Hai mo. Yan usa pa. Dili gud ako ito na akong sweldo didi. Maaram ka man nga mahida ko pamilya nga pintatagan. Pero Ana, mahal ko ikaw. Diri ko gusto nga maguba ito na. Ito na atong pagsigugmay nga duha. Mahal ko ikaw. Wilbert, paging practical na lang kita nga duha. Oo, aang kunong ko. Mahal ko ikaw. Andam ako umintindi ha imo. Ayaw na kalimti nga. Mahal ko ikaw. Mahal ko gihapon ikaw, Wilbert. Pero kay nagkikinanglang kahing kwarta. Para iton kataluwasan, iton imo kaganak. Para maoperahan. Wilbert, asya na lang ito dun paagi. Para mabuhi mo tatay ang peligro. Basta igdanong perme. Hain mo huna-huna. Nagsisigog maikita nga duha. Pero diri ko yung mahal, Ana. Diri ko yung kilala. Diri ako mailabit ang gusto ito. Mahita mo mo, Ana. Mahal ko ikaw. Kung di rin mo ito buhaton, Wilbert. Magabaga mo lang gimpatay mo ito imong kagana. Waray iba nga choice. Na maihahatag ko ang imo. Asya ito paagi, Wilbert. Siring ko. Iintindihon ko ito nga tanan. Nalulukoy kahapon ako. Ito imo kagana. Ana. Buhata ito, Wilbert. Tungod kay mahal ko ikaw. Sobra nga pagmahal, Wilbert. Mahal ko kihapon ikaw. Mahal ko kihapon ikaw, Ana. Anong ko man nga. Magkita ko niya. Pamati. Dinitali ko ang imo. Pamati. Asya na yung lugar. Pero, hain man niya. Masirong ba din ang kwarto? Dudo lang ang kandila dito. Ani din eh. Ay man ito nga. Nagsiring ka nga late. Oo. Ay man ito nga babaeng podayan. Purayan. Anto podayan na nga ni Dako na. Ang bibiyan kasi. Oo. Ay man ito nga. Ani din eh. Ay man ito nga. Ayaw paglayang ako. Ayaw yung kiwa. Pipiringin ko anit mo mga mata. Ikaw ba, Ana? Ayaw nanda mga pakiana. Dili kita kama. Siguro maaram ka na gusto ko matabo. Ihatag lang ako ito na akong gusto. Gusto ko lang magkaanak ka imo. Kaya mo ba ito buhaton?
pasensya ka na. Yan nala ako makalugar pagtawag ka imo. Kumusta naman imo tatay? Ano na init filtered? Ikaw. Aw, amo ngayon ito. Basta Filtered. naman imo tatay? Sige. Kumusta naman imo tatay? Maihirin ako nga naghihinulatan ni mo tawag. Okay na yung tatay. Nakatawalas niya ang pigligro. Damang salamat na mo ha. Dere ka ba mga bakasyon ha? Gusto ko na kumita mo. Dili pa ako mauli. Busy pa ako. Man nga ni, bisan kinmimingaw ako imo Wilfred. Kiniilob ka la. Dili ko basta-basta nga makakabaya akong trabaho. Hana, nagtotoo ka ba? Diri man. Diri Wilfred. Gusto ko man masinay mo. Pero di na ako nakakahimo. Kung kayo mahal ko ikaw ang Hana. Basta nga din na. Hapit na magtulog ka bulan na. Di rin pa ako nangangalimot ang mga panita po. Wilfred. Burod na kud man niya. Nahitol na ito niya tiyan. Maarang ka, friend. Kung diri pa tungod na imo, ambot ko na tuman ito na ako mga gusto ka kinabuhi. Yan naburod na ako. Nga diri na mag-iha. Mag-aanak na ako. Salamat gud imo, Hana, ha. Tinuod ka gud nga sangkay. Guti ay lahat nga butang lani. Kumpara iton akong kalampusan nga. Ano yung okay, sorry. Kumpara iton akong kalampusan nga ginhatag mo akon. Guti ay lahat nga butang lani. Tinuod ka gud nga sangkay. Tinuod ka gud nga sangkay. Guti ay lahat nga butang lani. Kumpara ito na akong kalampusan nga imo ginhatag hakon. Nagpapasalamat gihapon ako ay imo. Hana? Nagtutok ka ba? Ha? Hindi. Diri ko mapud nga nito na ako ay kalugarinuan. Nga diri tumuro ito na akong mga luha. Sakto ba ini nga ako naging desisyon? Sakto ba?